Hello aro welcome sob manu etu video te. Yate punchi na ase. Etu bishi bithor te ase. Tara Gaon etu Gautam Bosti para ghusi na etu Tara Gaon koina Assam la ekta jaga ase. Etu Rengma village te, Rengma bosti na. Ma'am toh bishi bimar ase. Tai cancer para bimar ase koise. Bladder aro tube te na, duita te bi cancer lagi na ase koise. Etu last year para tai ena bimar hoi ase koise. Apni la husband toh muri jaise koise na. Husband bi muri jaise aro bacha tinta lote tai ena struggle kuri. Bacha khan toh etia tui lote nai na. Oh, bacha khan toh etia tai lote nai. Kina koa? Oh, kote koa? Orphanage ase. Oh, moikhan yate pongja toh ma'am te alop solop hoile bi moikhan la hat pa ki pare etu modot kuribole aro pray kurina modot kuribole etu karne pongja la ase. Aro ami khan kun bi tai ke help kuri ase etu karne bishi khushi pai di ase aro para khan bi para tak tai ke help kurina reach out kurile bhal ase. Tai ekla ase aro bishi struggle kuri ase. Etu moikhan pongja bi tai la etu kuntu Semi Vlog ase, tai la tate YouTube channel te dikhi nai, tate para through pongja la ase. To moikhan la hat te eman eman dibole ase, ena toh eko nai. Nohole tai ke mon dangor kuri dibole pray kurina. Ajikali toh cancer toh ekdam fashion nishina hoi jaise. To ami khan khali dawai te nohoi na, ami khan biswas bi strong thakibo lage, aro Ishwar te prarthana kura te bi strong thakibo lage. Etu nimi pai aji moi pongji na ase. Etu ma'am, etu toh Longri ase. Tai moi lote, moi jun duita eki lote ena berai. Moi jun toh chutu mutu hoile manu ke modot kuribo na, ena hoina eki lote berai. Tai bi theology khatam hoa manu ase. Tai para pray lead kuribo ami khan te na. Apni khan bi pray kuri dibo. Ena hoina apni ke etu pray te modot kuribole aro apni te encourage kuribole etu khan bi pongja lai ase. Moikhan eman manu nishina eman eman dibo etu bi nohoi. Hoile bi dur para hoile bi moikhan toh osor ase bhabna koise, nohole bi eman bithor thakise. But still apni la osor te kina hoile pongjibo na aha la ase. Dibole toh eko nai na. Moi dibole toh eko nai. Etu chutu ekta ase de. Aro moi toh etu biswas kuri, moikhan aha nishina tai la osor te ahina modot kurile bhal ase. Ma'am, apni toh ki manu ase koise? Sangtam na? Aro naam toh? Sarula. Sarula ase, Sangtam tribe ase koise. Kot pa? Longkhim pa na? Acha. Ha? Mota toh Rengma na? Nohole apni toh Longkhim la Sarula na? Thik ase, ami khan Naga brothers khan, aro kun kun nichu para khan, morom pa tai ke reach out kurina apni khan kiman pare help kuri dile bishi bhal. Kile koile tai etia ekdam dukh la situation te ase. To cancer toh bimar majot te sobse biya bimar ase. Chutu mutu bimar nohoi. Etu para apni khan kun kun pare, apni khan modot kuribole aro modot kuribole age aise koile bishi bhal ase. Moi etu biswas rakhi ase. Moikhan toh tate etu khali tai ke witness kuribole aha la ase, tai la bimar. Etu kuntu etu video te dikhise. Etu para aji toh moikhan toh tai ke alop prarthana bi kuri dibo, ena kurina aha la ase. Thik ase, ami khan Longri para ami khan karne, ma'am karne prarthana kuri dibo. Ande, moikhan tui karne pray kuribo karne enika ahina ase. Moi Bible puri na 2 sal, last year 2 years puri thakise, moi 2 sal khatam hoise na. To tui enika ase koina moikhan enika pongja te Isor bi thanks jani di ase. Aro ajikali sob jaga te bimar bimar, ki ki hoile bimar bimar bishi ase dunia te na. Aro Isor para bhal nokoribo nai na, Isor te biswas kuribi, aro Isor para chutu hoile dangor hoile Isor para sob sai dibo, aro Isor para miracle kuribo, Isor para bhal kuri dibo. Monuk nokoribi na. To Bible te enika likhi na ase. Exodus 15:26. Ena koina ase, moikhan faith ekta thakibo na, moikhan faith etu meaning toh moikhan biswas ekta thakibo lage na. Isor lo biswas ekta thakibo lage moikhan na. Isor ketia moikhan biswas kuri na thakibo na, to Isor para toh moikhan eni nachare de, bhal kuri de, Isor para na, Isor para miracle kuri de de. Na, Isor lote thakibi moikhan na. Isor te thakile, hodai din Isor lote thakile, Isor para healing kuribo, Isor para miracle kuribo la ase de. Na, pula pula, moi enika jai time te, kunba tu healing hoi jai na, Isor para miracle kuri di na, enika bhal hua manu bishi ase de. Etu karne na, chutu hoile dangor hoile tu, monuk nokoribi na, Isor ase na, Isor para miracle kuribo, Isor para bhal kuri dibo la ase de. Bible te enika likhi na ase, moikhan biswas thakibo lage Isor le na. moikhan biswas nokurile tu bhal nohobo na. Isor te biswas kuribo lage, moikhan belief ekta thakibo lage Isor te na. Bhal hobo, nijor gao mangso la bimar na, bhal hoi jabo koina nijor biswas kuri na, nijor prayer kuri thakibi na. Isor para tu ketia hoile, ketia hoile Isor para bhal hoi jai na, manu wasti te khara kuri na, Isor la kam kuri na, ekta ministry kam kuri na, eneka khara kuri na jabo karne na. To Isor para biswas kuri thakibi, Isor te hodai din Isor logote thakibi, Isor para bhal kuribo, Isor para long life dibo de. Na, etu ki di ase aro moi etia etu karne, etu aunty karne prayer kuri dibo. Isor para bhal nokuribo koi nai, Isor para miracle nokuribo koi nai de. Prayer kuri dibo de. Hallelujah, hallelujah, Baba Isor. Etu aunty etia tai bimar hoina thaka, kam siriki bimar hoina ase, etu healing kuri dibi de Isor. Hallelujah, Baba Isor. Healing kuri dibi, miracle kuri dibi de koina Baba Isor, tai laga kam siriki ki bimar ase, eku jaga te bikhai na ase, etu jaga te healing kuri dibi, etu jaga te miracle kuri dibi de Isor. Hallelujah, hallelujah, Baba Isor. Isor healing kuri dibi de, tai laga miracle kuri dibi. Bimar te bhal kuri dibi de, Isor laga naam para kuri ase. Hallelujah, Isor. Hallelujah, Baba Isor. Healing kuri dibi, miracle kuri dibi. Isor tu bhal nokuribo nai de Isor. Healing kuri dibi, Isor laga naam para kuri ase. Etu jaga te eneka punchabo de Isor. Bishi thanks ani di ase Isor. Bishi khushi ase de Isor. Tai laga gao ase de bimar hoina thaka. Isor healing kuri dibi, miracle kuri dibi de, Isor laga naam para kuri ase. Hallelujah, Baba Isor. Tahan family kiman jun ase, Isor tahan te bhal para rakhi dibi de, Isor. Bhal para guide kuri morom kuri rakhi dibi, Isor laga naam para kuri ase. Hallelujah, Baba Isor. Isor tu aunty logote gao mangso te bimar hoina thaka bhal kuri dibi, long life rakhi dibi de, Isor laga naam para kuri ase. Hallelujah. Baba, tu la kam kuri na jabo karne, tai gao mangso ki bimar hoina ase, etu jaga te healing kuri dibi, etu jaga te miracle kuri dibi, etu jaga te bhal kuri dibi de, koina Isor laga naam para kuri ase. Hallelujah, Baba. Isor tu kiman bhal ase, Isor. Healing kuri dibi tai gao mangso te. Baba, healing kuri dibi, miracle kuri dibi de, koina. Baba Jehovah, tai laga miracle ekta dibi tai gao mangso te, Isor. Healing ekta dibi de, koina. Baba Isor, tu la hat te rakhi na, hodai din tai te guide kuri rakhi dibi de, koina. Bimar tu bhal hoi jai na, ekta Isor la kam kuri na jabo karne, Isor tu la miracle, tu la healing, Isor, tai logote lagi ase de, koina. Baba Isor, tu la hat te rakhi na, hodai din tai logote morom kuri rakhi dibi de, koina. Tai la bacha khan kiman jun ase, tahan te hodai din khushi rakhi dibi, hodai din bhal rakhi dibi de, koina. Morom kuri rakhi dibi, koina Isor tu la hat te rakhi na, hodai din tai aunty logote, tai gao mangso te dukh pai thaka, healing kuri dibi de, etu bimar tu bhal kuri na jabo dibi, koina. Baba Isor tu la hat te rakhi na prayer kuri di ase. Amen. Bhal hobo de, moi dukh nokuri de. Bhal hoi jabo, Isor bhal kuri dibo. Mon dangor. Moikhan toh iman dangor ena dibo. Ena bi nohoi. Nohoile apni ke prarthana kuri na madad kuri dibo. Aro manu khan te etu koi dibo moikhan bi. Para tak apni ke madad kuribo. Semi vlog te apni la video dikhi ena kuri na cancer bimar ase. Ena koa ba dukh te ase koa ba moikhan bi madad, pray kuri na hoile madad kuri dibo. Ena kurina aha ase. Thik ase, apni ki ki hoile bi mon dangor rakhibi. Bimar toh kisam kisam bimar hoi, aro etu para sobse biya bimar toh ekta toh cancer ase. Hoile bi bishi bhag toh bimar toh kina bi bhal hoi bole ami khan biswas thaka na. Biswas, nijor te biswas thaka, moi toh bhal hobo ekdin toh. Ena la biswas para bhal hoi jai. Ena ase. Toh biswas bishi dangor rakhibi. Biswas nathakile toh ami khan kiman bi etu dunia la dawai biji kiman bi khaile bhal nohoi. Apni la mon chutu hoi jai. Toh mon chutu narakhibi, mon dangor rakhibi. Etu koi dibole mon ase. Thik ase, prarthana kura te moikhan bi yaad kuri thakibo. Aro moi la kiman bi subscriber khan ase, aro kiman bi moikhan la video sai ase, morom pra ma'am te apni khan pray kura time te yaad kuri dibi. Aro kunuba individually madad kuribole mon thakile, takhan la osor te apni khan pongchibole pare. Aro apni khan number lagise koile, moikhan te Insta te message kuri dibi, through tate para number bi di dibo, apni khan ahina log kuribo pare. Dimapur para eman dur nai, 7 kilometer nishina ase. Etu Gautam Bosti, etu para ahi kena, etu Rengma gaon, Rengma Bosti kurina, etu church osor te ase. To apni khan bi reach out kuribo pare. Ena dukh time te reach out kurina madad kurise koile, bishi bhal hobo. Etu biswas para moi etu toh koi di ase. Anyway, thank you so much.